Te hás gorí ki héen goillé social media ókkolor mazé bodda bodda beci dhoóñr dhoóñr fokkor ókkol asé, dhoóñr dhoóñr hacker ókkol asé. Hótore óile hacker asé, nái tuáñre ekkán moloti hoi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. This is me AS Junaid. Aziya eggúa onorár muúntu endilla video loi aiccí de, ze video wá niki beci dorhari, ehónor time or mazé hás gorí youth ókkololla, añárar community r mazé. Te hás gorí ki héen goillé social media hóde ibár mazé bodda bodda beci dhoóñr dhoóñr fokkor ókkol asé, dhoóñr dhoóñr hacker ókkol asé. Hótore óile hacker asé, nái tuáñre ekkán moloti hoi. Ek nombor hacker asé de, social media account hack goríbou. Dui nombor hack goríbou de tuáñr pocket hack goríbou. Tin nombor hack goríbou de tuáñr career ore hack goríbou. Sair nombor hack goríbou de tuáñr time ore hack goríbou. Éilla éilla hodún hacker ókkol social media mazé asé. Te hín hondilla hacker héen goillé añí tuáñre hoi. Ek nomboror hacker ki héen goillé tuáñr account ókkol hack goríbou, social media account ókkol hack goríbou de tuáñre link ókkol mane dibou, mane tui ibá click gor, tui edún tiya hamai faribi, yatoba tui endilla endilla group or mazé join ói faribi, tui endilla tor laf óibo, tuáñre kessú beneficial deháiyore tuáñre link ogaira héndilla héndilla noóile OTP code maibó tuáñttún, héen gorí gorí tuáñr account ókkol hack goríbou. Noóile beci dhoóñr dhoóñr hacker ókkole gorí fare de, mane email Gmail sára, number sára, héndilla information sára, beci dhoóñr dhoóñr hacker ókkole hack gorí fare de social media account hóde, noóile information sára zeén cúñço muñço hacker ókkole hack gorí no fare. Ar dhoóñr dhoóñr hacker inottún onor cúñço mikká eggúa account, onor cúñço mikká eggúa page, onor cúñço mikká eggúa group ín kela lagir tattún. Hás gorí ere. Te dui nombor hacker óile ki héen goillé, zibá niki ehón, mane aziya bout tán post dekí, bout tán endilla bout zone tulódde asé. Ki héen goillé, mane, ibá tuáñr dui nombor mazé tuáñr zeb hack goríbou héen hoi dibou, tuáñr pocket hack goríbou. Te ibá hondilla héen goillé mottor tuáñre hoibó de mane, tuáñr loi ere bála bála hotá hoibó, 2-3 din mula, 4 din mula, even 5 din ódde hoibó, ek háfta ódde hoibó, hoi baade hoibó de tuáñre mane, tolla hodún edún tiya di, mottú hodún endilla endilla tiya asé, mottú mui endilla eggúa noóile soldier héen hoibó, noóile eggúa mui doctor héen hoibó, noóile eggúa mane mottú endilla biyaram óiye de, mottú endilla cancer óiye, mottú endilla giya endilla bodda biyaram óiye, héen hoiyóre deháiyore tuáñre hoibó de toré hodún mui edún tiya offer gorom, toré biccác gorí ere tuáñre hín ebbe hókot adol gorí hoibó. Tuáñttún motamuti biccác laibo hín, endilla endilla hacker ókkol bout lotfa giyé bout. Ar héndilla hacker ókkole tuáñttún mane tuáñlla iín di feçaim, mane tuáñre tiya dim, tiya hín dim héen hoibó de tuáñre, tiya hín diyóm héen hoi baade tuáñre ki hoibó, ferone manúic ókkol ítara tuáñlla contact goijjé manúic ókkol táke. Ítara hoibó de mane, tui agottún tiya, Bangla tiya tolla 1 billion ayer, for example, mane e decór tiya, dollar tiya tolla 1 million, 2 million ayer, tottú dase tui ze decór mazé asós, hé decór tiya dase tottú agottú tiya mane, 60,000 tiya diya foribó, 50,000 tiya diya foribó, 30,000 tiya diya foribó, híba óilde fees. Híba mane tui ibá faibar agottún receive goríbi de híba faibar agottún tui hédun tiya dile moto tui edun tiya ibá receive gorí faribi diya. Yián dase o decóttun dibolla tolla, zentú dibolla, héntu dibolla híba elo nai, híyan dase tottún mane pay gora foribó. Héen hoibó tuáñre, híba óilde tuáñr pocket hacker. Be careful, brothers and sisters. Hás gorí, mane iya aziya dekí de hondilla héen hoilé mane tuáñrar community r mazé edún edún tiya diya zaibo, edún edún tiya donate goríyum. Héen hoiyóre, for example, añár mind or mazé honó ekzonore hoiyé diya. Íte mane zara hoiyé, íbaye manúic íbaye social media mazé tuille, ar social media mazé tulonor fore ekzonottú ekzonor dahá dahá, ekzonottú ekzonor dahá dahá. Híyanore clarify no gorí, ar híyanore clearly gorí báfi no sai, ar yián hontú aiccé de, yián sóiyi né, yián naki mane nasí, yián fake né naki mane ki fake no. Enna no sai are, añárar community mazé endilla endilla hodún youth asé, mane uite kela tuille, more konottún tulom, mane more konottún tulom, more konottún tulom. Engori gori, engori gori, engori gori, beggúne upload gori fele. Te beggúne zot upload gori fele, tuáñr mazé maincóttu na sóiyi buli mone mone aiyé. Mane kela gori fottí zone upload gore to ói falla, endilla lage. Ar hás gori are, te yiántu huá za de onora beggúnore, mane onora ekkana gori cissanore mane clearly gori báfi saiba, noóile honikottu fusár gori saiba, investigation gori saiba de, sóiyi né naki nasóiyi, yián saiyóre tuliyo. Uite kela tulir muiyo tulim, uite kela tulir muiyo tulim, en huá no za, en laggo gora no za. Toi hás gori tuñí mane, for example, tuáñr community r maincór loi tuñí taaluk goró. Étella tuñí ekkán social media mazé fake tuilló, gola motor community ibá fake héen hoibó. Mane, for example, eggúa bodda eggúa 2 million ola eggúa news or group or mazé bana diyan tinnan fake news táile, mane, group ibár, page ibár, mane, website ibár news beggún fake héen huá za, maincé endilla hoó de. Yiánor mutabek hoó zadde, one tuilló mani, mani fura race or fura ekkán mani community r bonnam óiye. So, dear brothers and sisters, be careful. Ar hodún endilla endilla hodún queens ókkol asé, mani zendilla niki ze queen niki tuñí mani Tuñí click gorí gorí hamailé mottor ar zonor website or mazé híin bari zaiboi. Tuáñra héne héne coins or babote hodún, apply or hodún, tuáñra software hodún ó hoibó de asé, tuáñra héne laf deháibo de asé, tuáñra thiañ dibo hoibó. Híyanor mane tuñí mane tuáñr time ín borbad goríba, tuáñra honótte honó tuñí thiañ faiba de no, tuáñr time ín hánasún borbad óibo de, hí bole tuáñr time hacker. Toi hás gorí ere tuáñr career hacker honnúa fare na, career hacker óilde social media mazé ki gorón, goré mottor niti fiti time di tákon, social media mazé maincór loi chatting gorí gorí tákon, video sai sai tákon, mane tuáñttún tuáñr career ore loss goitté mone goré, goré mottor tuñí hás gorí ere sára din sára rait tuñí zetunor mazé háli cómoi fore tunor mazé tuñí student ot dóti gile, hás gorí youth ot dóti gile, tuáñr career gu bilkul borbad zaibogói. Te tuñí mane zetukkun mazé fonná foro, zetukkun mazé study goró, zetukkun mazé mobile ore mane dure gorí rakí ere tuñí fonná foijjó, tuñí study goijjó. Hás gorí ere ehónor youth ókkolottún zetukkun mazé ehón technology beci bari giyé gói. Te hétukkun mazé asé mobile hodí ba ar social media r account hodí fottí zonottú asé, fottí zone use goré de dehá za. Te hás gorí ere tuáñra social media ttún mane raitiya gúm zaibar agottún social media zedún niki scroll goré de app ókkol asé, inottún ekka gorí dure tákiyo, tuáñr gúmore ine attack goríbo. Ar mane yián añí hoi fari de ki, yián goillé mottor tuáñttú social media hodí ba estemal gorón na de, mane estemal gorón gom, hóraf de no, hénnan, híyan social media r account, social media estemal gorón, use gorón hénnan gom, hénnan hono hóraf de no. Tuñí beci kiyólla estemal goittá, beci kiyólla time waste goittá hoilé tuñí ek time or mazé 1 gonta, 2 gonta goró, tuáñr study goijjó óile goró, tuñí mane rest goró de time or mazé óile mane tuáñttú mone hoó de óile goró, tuáñr mane éilla time or mazé goró na. Tuáñr study de no gorí ere tuáñr sob kessú eri di félai ere tuñí héndilla kiyólla goittá hán na. Toi social media hodí ba use gorá, gorón sa hás gorí ere social media ttún manúic ókkol social media use goillé kessú kessú manúic salak ó, kintu kessú kessú knowledge ókkol fa, beci beci motivation ókkol fa. Ar hás gorí ere tuñí social media dui dhoilla social media use gorí fariba. Ek dhoilla social media use gorá hondilla héen goillé tuñí hóraf boni fariba. Ar arek dhoilla social media use gorá héen goillé tuñí gom boni fariba. E social media, e internet, e mobile, inottún manúic, beci beci manúic gom boni de asé, beci beci manúic kamiyab ói boni faijjé de asé, ar beci beci manúic borbad giyé goi de asé, beci beci manúic hóraf giyé goi de asé. Hás gorí ere be careful. Edin na, mane, edin na no, ebbe, mane, hom mac age eriya. Añáre hodune voice message de endilla forward goré de, añáre de zor bor forward goré. Voice message mane ki hoó de yián hoi fare na? Mane, Mokka mazé bole endilla endilla, Saudi Arab mazé haji ókkol bole 500 haji bole endilla sopno dikké bole, yián bole 10 zone héçe share goille bole, tuñí bole 10 dinor bútore bála hóbor faiba, ek haftar bútore bála hóbor faiba. Zodi share no goró de óite gile, hé 10 dinor bútore tuáñr musibot aibo. Noóile share no goró de óite gile 15 bosór baade yó, mane mumkin 15 bosór baade yó bole tuñí bála hóbor no faiba bole. Endilla hotá asé duniyair mazé, ítarattú gabi nam asé niki? Te hás gorí ere in totally fake. Añí beci moloi ókkol ere mane ki gorí sai yián nan, mane endilla clarify investigation gorí sai, ar social media mazé bout bout video ókkol dekí, bodda bodda mufti ókkol tún sar goijjé de maincé asé. Añí héçe fúni, it's totally fake and fake. It's mean fake. So, tuáñra endilla share no goijjó, ar hás gorí añáre beci disturb goijjíl. Ar aijjó foijjonto